Góðan daginn og velkomin á sjónarstöðuna Fjölmiðlagra átmúrin. Við færum ykkur hínarliðina. Ögumutur Jónasson innaríkisraðfina undir býrn og lagafrumvarf sem ætlaði að sportna við klámvæðingu. Hann fól refsir rétt að nefnda að smíða frumvarf til breytingað almenum hekkingalögum sem þrengja og skerpa á skilgriðningu á klámi. Þótt óljóst sé enn hvernig bestir að taka tæknglega á þessu, er þetta mikilvægt skref stjórnvalda í barátunni genn klámi. En stjórnvöld hafa ekki allstaðar sömursýn. Í desember 2012 var Fabian Thulmann. Handtekinn sá maður sem sendur á bæki stærstu og útbreytistu klámsýður heims. Af eigin sögn fær hann 300 miljónur heimsóknu að mánuði á þessa síðu og segist tjenað um 100 miljónur dólar árið. En aðrar heimildir segja að meirinn 60 miljónum manns komi á síðunarnas á dag. Það gera 1,8 miljard heimsoknað mannviði. Frá árinu 2006 hefur tülmann bóðið almenningi frí annað aðganga klámi. Það sem veldur áhiggjum er að stjórnvöld tók hann ekki fasta vegna útbreyðslega klámi til barnandi lögvaldri, hvort heldur er á GSM símu með internetinu, heldur vegna skattsvika. Ríkið Vilt sem sé ekki taka af skarið hvað glæpin varðar, heldur aðalega að fá sína feitust neyða sóðakökunni. En ekki sísti ljósi þessa ber okkur að fagna þessu hugraka frumkvæði augmundar og skilgrinna klám sem vanvirðingu bæði við konur og kynneið allara þeirra sem sýnta fastir í netiðes.